Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui gaˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yaꞈ nyi leuˆ yuˬ-oꞈ. Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawꞈ puˍ nawꞈ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui jaw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o, chi beuꞈ nawˬ hui chehˇ taˍ ve Aˍmawˇriˆ chaw hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Cawꞈ g'awˇ htaꞈ shuˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ pon cawꞈ g'awˇ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ pon yehˬ hkuiˉ daw, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ pon hk'aˆ sheh, chaw teˇ ceuˬ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawꞈ g'awˇ hteh laˇ k'o lehˬ, yawˇ huˉ maˇ g'a-oˬ le. Yawˇ lehˬ paiˍ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, cawꞈ k'awꞈ ehˍ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa maˇ cawˬ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ haˍ kuiˬ gaˬ la ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ te te leh suhˍ awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jeˬ chaˇ ve a jeˬ ca la ve a taˍ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh awˬ leh meuˇ Eˇliˇshehˇ lo, Eˇliˇshehˇ lo, Eˇliˇshehˇ geh gaˬ la leh Eˇliˇshehˇ chi yawˇ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, mehˇchawˇma leh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yehˬ k'a awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ jaˇ ve, hk'aˬ ma a yiˉ uiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ htaˇ shiˍ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve Nawˇmeꞈ kaꞈ awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh piˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh yawˇ mehˇchawˇma teˇ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve teˇ yehˬ k'a hk'aw caˇ dawˇ maˇ tawˆ-o ve, yawˇ k'o mawˇ ve awˬ hpawˇ heuˆ maˇ hpehꞈ-o. Ruˇhtaˆ leh Awˉraˍpaˆ tiˉ k'o heuˆ hpehꞈ pa taw k'awꞈ heuˆ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ maˇ tuꞈ hkanˍ ve le k'oˆ ve chi, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw hk'a dehꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Huˉ yeˬ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ pa maˇ cawˬ a laˇ k'o, mehˆ k'o awˬ hpawˇ suh a laˇ k'o, mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ keu chaw teˇ hpaˍ nyi mawˬ kuiˬ chi teˇ ceuˬ pa k'ai ve mehˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve kaꞈ, a yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o, ciˉ taˍ nehˬ piˇ ve, ciˉ shawˍ baˬ piˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ mehˆ k'o awˬ pa yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi beh a laˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ leh, hteˇ huˉ yeˬ laˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e te nyiˇ moˍ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi leh henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ, henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ca g'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, haiˬ ve awˬ pa maˇ heˆ k'o henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve le, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Lawˇtaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve hk'aw lo chehˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve, yaˇ miˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve yaˇ hk'aˬ ma ma haiˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca haˉ la ve htaꞈ ha shiˍ tawˆ a, ha kuˬ tawˆ a, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ cawˬ hawˉ hk'aˆ pehˍ ve tzuhˆ ve te a k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ Lawˇtaˍ chi htaꞈ ma hkehˉ chaw a ciˉ taˇ te laˇ cheuˬ, ngaˬ geh yaˇ miˇ haˉ, yaˇ miˇ haˉ tehˬ tehˬ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na tuˉ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve a hkaw aˬ maˇ g'a taˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ yawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Yaꞈ pa taw, shu geh le chi Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'a te chiˇ keu g'a ve awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ k'awꞈ ponˬ aˉ leh teˇ pawˆ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve chi luˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ oˇ hk'aw hk'oˆ haˉ k'oˍ hk'aw ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ tawˆ la le k'o, ngaˬ hui htaꞈ heuˆ laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ cawˬ cawˬ a tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve hk'aw chehˇ uiˍ la ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e dawˇ tawˆ le, a pa tzuhˬ tzuhˬ tawˇ bvuhˆ piˇ-a, tzuhˬ tawˇ bvuhˆ-a leh awˬ hk'aw leh, a viˉ ma nawˬ hk'e yaꞈ puiˉ k'o nawˬ zuhꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ zuhꞈ-a k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa tzuhˬ g'awˬ feu tawˇ bvuhˆ sheˍ leh awˬ hk'aw leh, awˬ pa geh zuhꞈ ve, tzuhˬ bvuhˆ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ-e ve cawˬ laˇ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, tzuhˬ bvuhˆ jaˇ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ k'oˆ ve chaw hk'e beˆ lehˉ piˇ-a nyi k'oˆ ve, hk'e beˆ lehˉ leh hk'e k'aꞈ caˇ k'oˆ leh tzuhˬ bvuhˆ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Hk'oˆ lawˉ taˍ chi-a, tzuhˬ bvuhˆ jaˇ leh maˇ nawˇ-e leh, awˬ yaˇ miˇ uiˍ geh kaꞈ zuhꞈ ve, awˬ yaˇ miˇ i geh kaꞈ zuhꞈ ve yoˬ hehˉ laˇ. Hpehꞈ g'a-oˬ hehˉ laˇ. Awˬ shawˍ nyi-a htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawˉ taˍ kaꞈ hpehꞈ leh, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve law. Chi pa taw, yehˬ k'a chi henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw geh paw la ve yaˇ chi awˬ hk'aw leh, Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇniˆ chaw hpehꞈ la ve, chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve chaw kaꞈ maˇ shawˍ. Heuˆ aꞈ taˇ heuˆ k'oˆ ve mehˍ le. Bon yehˬ bon te kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ laˬ tcuh tehꞈ, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, shehˆ awˇ co-e, shehˆ awˇ co-e maˇ gaˬ ceh k'o taˇ laˬ tcuh tehꞈ k'oˆ-a ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve g'a mawˬ ve k'o, henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa lawˉ taˍ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yehˬ k'a kaꞈ te luˬ ve yoˬ. K'o, teˇ Saˍmaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 27 te 36 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'o hk'a leh, paw hkuˇ Eˇliˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ paw hkuˇ te uiˍ la mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ tcuh tcuh, maˇ tcuh tcuh ve awˬ yawˇ yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˉnaˍhaˆ htaꞈ paw hkuˇ te tcuh ve le, paw hkuˇ te tcuh ve, k'o maˇ heˆ heˆ te ve G'uiˬsha maˇ taˇ piˇ k'o caˇ maˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aꞈ yawˇ hui yuˬ caˇ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo la leh oˉ k'oˍ pui la ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ ca zuhꞈ ve teˇ hpaˍ haiˬ ve te ve, ca hto piˇ k'o, yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui ve awˬ lawn g'a kaˇ ve chaw daꞈ ve na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ mehˍ. Chaw yaˇ te k'o suhˉ jehˬ paˍ cawˬ ve, G'uiˬsha te yaꞈ k'o a shu suhˉ jehˬ laˇ tuˬ le k'oˆ ceh tiˉ hehˉ chaweh maˇ te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve, Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˉnaˍhaˆ kaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Eˇliˆ awˬ to kaꞈ hk'awꞈ nawˉ lo paiˍ leh k'awꞈ hteh suh ve, Hawˉhpaˍniˆ Hpiˉnaˍhaˆ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yaˇ hu-a ve kaꞈ le, yaˇ paw la kaꞈ suh ve, awˬ ceuˬ hk'a mehˍ k'ai leh suh cheˆ ve, Eˇliˆ ve yehˬ k'a henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, yaˇ paˉ awˬ pawˍ ve, G'uiˬsha maˇ kawˆ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ mehˍ cheˆ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˍ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la-oˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ kaꞈ bawˆ yuˬ leh g'aˇ-oˬ. Aˍiˆ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ-e htaˇ maˇ g'aˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ te-a ve law k'oˆ ve, Aˍhkaˍ venˇbaˆ te ve pa taw Aˍhkaˍ yawˇ ceh tiˉ g'a hkanˍ ve mehˆ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Yawˇ hui ve mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ tuˉ baˬ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ na k'oˆ leh, k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ pa taw yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve. Ca Liꞈ hpu hk'aw lo haiˬ ve henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ le, maˇ k'oˆ tawˆ gaˇ, maˇ k'oˆ tawˆ-oˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e ve kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ awˬ pa, awˬ pa hpehꞈ ve hk'o henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ awˬ lawn k'o, yawˇ hui yaˇ paˉ awˬ pon ve yaˇ hk'a leh maˇ maˍ ve, yawˇ hui awˬ to kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˍ haiˬ jaˇ leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon k'awꞈ piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui g'aˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve yoˬ. Oˇ k'o henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve cawꞈ g'awˇ hk'e le ve yehˬ k'a awˬ pon huˉ yeˬ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ 15 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve Yawˇshuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ awˬ co-e peuˬ leh Yawˇshuˆ awˬ hoˉ g'a te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ la ve awˬ leh meuˇ yawˇ suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˉ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui oˇ a shuˍ htaˇ Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ve nawꞈ pfuhˍ nawꞈ pi k'oˆ ve chaw Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ Uˉraˆ mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve le. Uˉraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ, yaꞈ nyi Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ k'o yaꞈ nyi k'o Iˍraˆ, Iˍraˆ chehˇ kuiˬ lo ve, oˇ teˇ kaˬ lo ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui-a laˇ. Maˇ heˆ k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve g'uiˬsha, maˇ heˆ k'o nawˬ hui Aˍmawˇriˆ g'uiˬsha choˬ kaˬ lo chehˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui-a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo sheh ponˬ laˇ ve G'uiˬsha, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ hoˉ te leh leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui taˍ ve g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ hoˉ te awˇ-a ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'a ve yaˇ miˇ ma tiˉ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yaˇ miˇ ma tiˉ te laˇ k'o, taˇ caˇ ha lehˬ uiˍ la maˇ g'a. Maˇ uiˍ la tehꞈ k'oˆ gaˇ mehˍ le, uiˍ la tuˬ ve chi maˇ biˇ g'a naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ laˬ, aˉ po k'o pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ te k'o, g'a awˇ tuˬ leh awˬ uˉ ma g'a sheh k'ai tuˬ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ g'a te tuˬ ve, bon te shiˉ te ve hk'a peu-eˬ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ awˬ hoˉ g'a te tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh bon te ve hk'e hk'e te ve htaꞈ ma te kaꞈ yaˇ miˇ ma tiˉ, yaˇ miˇ ma tiˉ hk'aˬ k'ai peuˬ le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ suh peuˬ laˇ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ g'a ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ la ve awˬ hkuiˉ peuˬ a shu htaꞈ cha ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ cha ve, yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ. Maˇ oˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Heuˆ jaˇ ve meh heuˆ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui heuˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la kaꞈ, teˇ taw nehˉ teˇ taw nehˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ uiˍ la gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ g'a heuˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi yawˇ tawˇ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ca tuˉ tanˇ la htaˇ bon yehˬ hk'aw g'a laˬ tuˬ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ g'a te laˬ tuˬ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh bon maˇ heuˆ leh yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ bon yehˬ maˇ k'ai k'o, yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon maˇ biˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ hk'oˆ k'o, teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ cha ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Maˇ daꞈ la g'a ve, maˇ paw sha la g'a ve, awˬ bon maˇ g'a ve, maˇ uiˍ la g'a ve, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ shehˍ a shu le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Yawˇshuˆ oˇ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ shiˍ veu laˇ leh G'uiˬsha chehˇ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a te tuˬ ve mehˍ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ ve awˬ pa Zeˍbeˍdehˇ ngaˉ caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ 12 g'aˇ yawˇ htaꞈ te caˍ te taw laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon k'ai peu g'a ve yoˬ. K'ai k'ai, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ te ve, daꞈ ve kanˉ te ve haˉ k'ai. A pa ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ ca caˇ chehˇ, ca caˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ g'a ve hk'e naˉ k'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve awˬ pa k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o Zeˍbeˍdehˇ hk'e le ve awˬ pa chi henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ pa le. Awˬ kaꞈ awˬ nu taˇ pyawˬ te tuˬ ve, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ ve, hpu shi cai tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ ve henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve lehˬ, Zeˍbeˍdehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo leh ka nehˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉtaˍliˍ ve maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ leh bon te, bon ta shiˉ ta caˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te bon ta puiˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu chi Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ leh Kawˇneˍliˆ geh k'ai tcuh ve, oˇ kaˬ lo bon ca maˍ e tcuh leh Kawˇneˍliˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ laˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ laˇ, bon te shiˉ te ve laˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ uˉ tcuh lo g'awˆ ciˇ leh sheh k'ai paˍ chi awˬ pa yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ awˬ yaˇ bon yehˬ k'ai tcuh, awˬ hk'aˇ paˍ awˬ hk'aw lo hk'a tcuh pehˍ lo hk'e k'oˆ lo haiˬ zuhꞈ a leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ teh leh biˬ yaˍ teh leh shaˍ te awˬ chiˇ te hpoˆ a leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh ha lehˬ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ hui a pa taw nawˬ hui ve yehˬ k'a luˬ e tuˬ ve, nawˬ hui a pa taw nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve, naˍ baˆ teˇ a shu aꞈ cha ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ. Chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˍ. Chi a pa taw leh awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, awˬ bon g'a gaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ awˉ lawˉ peuˬ awˬ u awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ sheh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ pa teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ uˉ tcuh lo g'awˆ leh sheh k'ai ve a pa taw yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ sheh k'ai tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve. Chi a pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ le, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ mehˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ piˇ ve, Yawˇbaˆ hk'e le ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui, ngaˬ hui yaˇ ngaˬ yaˇ ngaˬ maˍ ngaˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ tcuh gaˇ hk'e hpehꞈ tcuh k'o maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le yaˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ miˇ ma taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hpawˇ, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw leh awˬ miˇ ma haꞈ ve g'aˇ va ve awˬ hpawˇ leh awˬ hk'a leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'aˇ va ve awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ pa ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ yawˆ yan leh, yehˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ taˍ uiˍ ve yawˇ hk'aˆ paˍ k'oˆ leh, Oˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ ca te ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ nyiˉ pehꞈ loˬ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui chi TikTok awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi oˇ yehˬ lonˉ suhˍ htaiꞈ hiˉ htaiꞈ ve hk'a te pawˆ ce a te ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yawˇ awˬ chaw nyi g'aˇ cawˬ, Eˬ, taˇ pawˆ ce, taˇ pawˆ ce. Nawˬ miˇ ma cawˬ sheˍ ve, nawˬ miˇ ma cawˬ sheˍ ve k'o, co pawˆ ce te paˍ, ngaˬ miˇ ma shu shiˍ k'ai-oˬ, shu hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-oˬ k'oˆ ve le. Nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ hpfuhˇ nyi taˇ pawˆ ce k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ yaˇ maˇ heˆ, shu yaˇ, haˉ chaw te g'a ve yaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ hawˉ lo yawˇ a ca hk'a te ve chaw nyi a, Eˬ, haˉ pawˆ ce suh loˬ, haˉ pawˆ ce suh loˬ k'oˆ ve, yaˇ kaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan, yaˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ leh, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ haꞈ leh maˇ yawˆ yan ve yawˇ hk'aˆ paˍ, haˉ hpawˇ pawˆ ce suh loˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e htaˇ k'o, pa vaiˉ lo uiˍ la ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, mui ce haˉ hpawˇ tiˉ k'oˆ ve le, mui ce na co law meuˇ hk'awꞈ oˇ pawˆ k'o haˉ hpawˇ lonˉ cawˬ ve, mui ce haˉ hpawˇ haˉ ca pawˆ ce suh loˬ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ nyiˉ suh loˬ k'oˆ ve naˉ, chaw taˇ te chehˇ loˬ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi, yehˬ k'a awˬ pon, miˇ yaˇ awˬ pon, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon, awˬ bon maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ k'o, haˉ hpawˇ haˉ ca pawˆ ce suh loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e taˇ g'a k'oˆ hkanˍ tcuh, oˇ hk'e taˇ g'a k'oˆ hkanˍ tcuh. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, a shu yawˇ miˇ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ piˇ g'a ve, chaw teˇ g'aˇ huˉ hteˇ huˉ g'a tuˬ ve chi yawˇ cawꞈ chi awˬ g'aˇ g'a cawˬ ve hk'e le, yehˬ k'a awˬ pon cawꞈ g'awˇ hk'a shuˍ ehˍ hteˇ huˉ a ve, yehˬ teˇ yehˬ k'o maˇ paiˍ tuˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ hehnˇ te huˉ a ve hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ tcuh le. Suh kaꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ pa awˬ hpawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ taˇ hpehꞈ tcuh. Chaw hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'aw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pa g'a hpehꞈ ve, shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma awˬ pon maˇ k'oˆ, hteˇ lehˬ huˉ yeˬ taˍ ve leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o hk'a leh, g'aˇ va gaˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ tcuh k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'aˇ va g'a lawꞈ lawꞈ ve, chaw moˍ chaw cuˇ g'aˇ va g'a lawꞈ lawꞈ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, laˇ hk'aˇ pui caˇ maˇ peuˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laˇ hk'aˇ pui kaꞈ maˇ g'aˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ yanˇ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve, yehˬ k'a daꞈ la tuˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ leh g'a te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui a nyi shawˉ heˍ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ k'o awˬ hk'a leh, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai g'a ve, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e te sheh k'ai g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ hk'aw g'aˇ nuˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ te ve chaw taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le, g'a toˇ g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a dawˇ nyi kuiˬ hk'oˆ maˇ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve, luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw k'o, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ. Venˇbaˆ te leh nyi ma uiˍ chehˇ ve k'o, venˇbaˆ lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ caˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi cawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ pa taw, yehˬ k'a uiˍ la daꞈ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, bon g'a shiˉ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i leh uiˍ la chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la ve hk'e, cuˇ yiˍ ca henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ lawˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ daꞈ chehˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ